daaih ไลฟ์สด ndorm yie mingh zoux gong, zuangx wuov cong haic ziangx mingh liuz, ih zanc nzaaux baac sin liuz yie daaih zueiz jienv naaiv guaih wuov zoux mbuoqc, zoux mbuoqc oc. Liuz yie ไลฟ์สด mv deix i ziex hnoi mv duqv zoux คลิปวิดีโอ liuz nor, yie ih ndorm naaiv yie daaih ไลฟ์สด. Ih zanc naaiv lungh mv baac lamh aanx aqv, 11 โมง aqv liuz wuov, lungh duih mbiungc wuov lungh om-om deix nor orqc, hnangv jaax duih mbiungc nor. Liuz lungh mv baac mv duih mbiungc mv baac om-om nyei, mv maaih nyutc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด oc. Mangc gaax mienh muoz, muoz-doic haaix dauh duqv bieqc daaih mangc nor, caux yie gorngv waac nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie wuov, a'ndorm yie mingh zuangx wuov cong orqc, zuangx ziangx liuz yie nzuonx biauv daaih nzaaux nzengc sin liuz yie daaih naaiv zoux wuov mbuoqc. Liuz yie ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc. ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc oc. Mv deix camv wuov ndeic nyei gong camv haic, yie mv duqv kungx zoux คลิปวิดีโอ orqc. Yie mv duqv kungx zoux คลิปวิดีโอ. Ih hnoi naaiv yie daaih ไลฟ์สด. Mangc gaax haaix dauh bieqc daaih nor, fiev nzaangc daaih caux yie gorngv waac nziaauc oc. Naaiv kungx buatc hmien hnangv, yie aengx wuov daaux nqaang mingh gox deix dien, mangc duqv buatc camv deix fai hnangv haaix nor. Naaiv yie mv haih zoux wuov oc, ขยาย hnangv nor, ขยาย ขยาย ถอย ย่อ haic. Aiv deix hnangv nor. A'ndorm yie mingh ndeic nzuonx daaih liuz yie wuov zouv ndoih, yie maaih deix ndoih nor, nyanc mv nzengc orqc, nyanc mv nzengc liuz ninh za'naaic wuov cuotv wuov bun luangh cuotv caax daaih liuz ninh mbuo zuangx duoh wuov orqc, liuz ninh za'naaic nyienz zouv daaih mv kuv. Zouv deix ndoih nor nyanc mv kuv. Ninh taux ziangh hoc zuangx nyei ziangh hoc aqv orqc, liuz ndoih ninh mv kuv aqv. Butv nyatv aqv lorqc. Yie dingc nyaanh peux nor wuov, nyaanh peux ba'laqc faix haic. Liuz naaiv ninh butv nyatv. Yie caeqv mv duqv, yie japv ndutv. ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie yiem biauv. Ih ndorm naaiv yie yiem biauv. Dingh gong aqv, wuov lungh zoux gong lungh ndorm wuov hitv wuov nor ninh laangh deix nor zoux gong. Liuz yie aanx deix nyutc jorm nor dingh aqv. Yie zoux dingx nyaanh peux. Ih zanc mv norm mbuoqc ninh sic hnangv nor oc. Yie aeqv jienv congx, liuz yie dingx nyaanh peux, mangc norm dorngx orqc deix. Dingx nyaanh peux. Dingx jienv nyaanh peux liuz guaan wuov ba'gi. Mv norm yie zoux ziangx aqv. Mv norm naaiv, mv norm naaiv zoux ziangx aqv. Ih zanc naaiv mv gaengh maaih ziouv oc, mv gaengh maaih haaix dauh nongc gorngv mienh muoz doic a'nongc nor, saangc duqv oc naaiv yie. Mv baac daaih maaic fih mbuoqc nyei hnangv mba'hnoi nor, yietc norm betv baeqv oc. Maaih ziex nyungc sic nyei mv baac naaic, ih zanc mv norm naaiv wuov mbuov mbuov deix nor orqc. Mv norm naaiv yie mv guaan oc, mv norm naaiv benx สีม่วง, mv norm naaiv mv baac yie zorqv wuov ninh nyei mbuoqc gorngv dapv jienv gu'nyuoz, dapv jienv gu'nyuoz mbuoqc. gu'nyuoz mbuo. Mv baan naaiv maaih ziex nyungc sic nyei orqc. Mv baan naaiv maaih siqv yaac maaih. Siqv hnangv nor, siqv hnangv nor naaiv mv baac maaih oc, nzueic nyei. Siqv hnangv nor naaiv mv baac maaih. Wuov naaiv, wuov mienh lunx mienh wuov ninh mbuo longc orqc. Mienh lunx mienh naaic maaih deix ninh mbuo yaac mv oix wuov hnangv wuov mbuo guaan jienv liuz guaan hnangv nor, guaan jienv liuz guaan hnangv nor zanc siqv nyei naaiv. Wuov mienh lunx mienh maaih deix ninh mbuo yaac gorngv buix mingh naaiv mingh wuov yaac ba'laqc siqv haic, hinc haic. Ninh mbuo gorngv hnangv nor nor aengx gauh zorpc deix janx nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ninh mbuo wuov gorngv hnangv mbuo mienh nor orqc, hnangv nor guaan jienv nor mbuo mienh, mbuo buatc nzueic orqc, mingh wuov ndau wuov mienh nyei yinh nor haic, mienh nyei haaix nyungc haic nor mbuo hnangv nor buix jienv guaan jienv hnangv nor. Naaiv mv hlo yaac mv hlo, mv faix, jangv yaauc. Dapv duqv wuov โทรศัพท์ wuov haic orqc, โทรศัพท์ wuov haic, aengx กระเป๋า nyaanh wuov haic, jangv yaauc, mv za'gengh hlo hnangv wuov mbu'jorng-ben wuov. Naaiv dongh mba'hnoi wuov norm clip wuov yie mv baac gorngv yaac orqc, gorngv naaiv benx wuov, benx ndie-ndatv nor, janx ninh mbuo ndatv daaih. Mv kuaaiv bung naaiv, norm naaiv yie zoux mv gaengh nangc ziangx. Naaiv yie caeqv daaih liuz, yie caeqv daaih liuz yie zungv mv gaengh duqv wuov, mv gaengh duqv gitv, mv gaengh duqv gitv. Liuz mv ndaangc mv baac yie dingc ziangx aqv. Maaih ziex nyungc sic nyei mv baan naaiv. Mv baan naaiv daaih maaih ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc set nyei orqc, maaih ziex nyungc set nyei. Hnangv nor yaac maaih. Naaiv benx benx deix nor hnangv nor. Mv bung naaiv, mv bung naaiv yie gitv hnangv nor. Longc mv bung yietc duqv, longc mv bung yietc duqv. Naaiv. Mbui deix nyei, mv baac mv za'gengh zengv mbui orqc. Ih hitv naaiv yie aengx daaih zueiz jienv manc-manc dingh gong orqc. Wuov yie kungx mingh ndeic hnangv. Yietv nyutc yietv jorm nor yie dingh gong daaih liuz yie wuov mbienv naaiv mbienv wuov nyei yienx a'nziaauc. Yie mv baac wuov zoux mbuoqc orqc liuz yie mv baac aengx ndatv jienv wuov, ndatv wuov hello orqc. Hello mv deix caamx nor yie lueic mv ndatv deix yie zorqv bun mienh muoz-doic mangc. Hello yiem naaiv. Hello. Naaiv yie ndatv daaih lauh, yie ndatv daaih yie ganh longc. Yie ndiux wuov gaengh wuov haaix. Naaiv, yie ndatv daaih liuz yie heuc nyei maa zoux nyueiz orqc. Naaiv zoux nyueiz daaih ndiux jienv hnangv nor. Mv deix naaiv nyei loh ga'naaiv orqc naaiv, yie zoux daaih liuz yie ganh longc. Liuz dongh naaiv yie, mv deix naaiv yie zoux daaih gorngv mienh mv nqemh nor, wuov, mienh mv nqemh nor, wuov yie mv baac maaic naaiv, yie zoux mv gaengh ziangx orqc. Maaih mienh naaic nyei, liuz mv baac mv hiuv duqv gorngv wuov maaih mienh longc nyei fai. Yie zoux mv gaengh ziangx liuz yie, mv deix caamx yie lueic, yie lueic mv zoux. Yie lueic mv zoux, yie mv baac zoux duqv camv norm nyei. Mv baac zoux duqv camv norm nyei liuz zoux mv gaengh ziangx. Mv norm naaiv yie ndiux jienv hnangv nor. Naaiv hello oc, naaiv gengh zien hello naaiv. Yietv dingh njiec gong nor, guaih nzaaux nyungc daaih mbienv, nzaaux nyungc daaih mbienv. Congx-congx nor lueic, lorz lueic nangh oc, congx-congx aqv, congx-congx naaic. Wuov, ih zanc naaiv maaih ga'naaiv nziepv orqc, maaih ga'naaiv nziepv daaih, wuov, nziepv daaih hnangv cong-cong nor, yie cong-cong naaic mbuo zuqc manc-manc nyei orqc. Mbuo manc-manc nyei, wuov cong aqc nyei liuz, lueic mv nor cong aqv. Ih zanc aac, guai, mbienv wuov nyungc, mbienv wuov nyungc maiv haih. Ih ndorm yie mingh zuangx cong wuov, cong dongh wuov hnoi yie ziux clip video bun mienh muoz-doic mangc wuov oc. Wuov juqv liouc wuov, ih hnoi yie zuangx ziangx aqv. Yie zuangx ziangx liuz yie aengx zuqc gaeqv biouv orqc. Ih zanc naaiv taux wuov gaeqv lamh-nyaiv biouv nyei ziangh hoc aqv. Liuz yie mbuo nyei lamh-nyaiv biouv naaic, yie mbuo fuqv ndie daaih bun ninh cuotv wuov norqc ฤดู orqc. Bun ninh cuotv liuz ninh wuov yietc baan yietc baan naaic ninh mv maaih camv aqv. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด gorngv haaix dauh bieqc daaih mangc nor, daaih ceix yie gorngv waac nziaauc oc. Yie ganh nduqc dauh zueiz jienv naaiv gorngv waac, gorngv waac ndoqc hnangv. Nyei biei nqaai, nyatv jienv, gaengh nangc nqaai. Ih zanc naaiv yie yiem biauv nor, yie ไลฟ์สด nor, yie ไลฟ์ duqv lauh nyei. Gorngv yie mingh wuov ndeic nor orqc, yie mingh wuov ndeic nor ninh nyutc jorm nor, wuov yie gorngv deix dangh hnangv yie zuqc dingh aqv. Ih zanc yie dingh nyaanh peu oc. Dingh nyaanh peu. Ih zanc naaiv 11 โมง nor gorngv wuov huaav mienh muoz-doic wuov huaav Meiv Guoqv deic-bung wuov nor daaih hmuangx lauh aqv orqc, daaih hmuangx lauh aqv. Hmuangx lauh aqv. Ih hitv naaiv gorngv yiem ndeic nor yuoqv haic oc, nyutc cuotv daaih. A'ndorm wuov nor lungh om deix nyei. Ih hitv nor cuotv nyutc daaih, nyutc jorm gorx. Ih zanc yie zoux norm naaiv สีฟ้า สีฟ้าม่วง orqc hnangv nor. Naaiv yie zoux ziangx nor yie zorqv wuov ba'gi daaih guaan jienv. Naaiv hnangv nor zoux nqi aiv dien. Hnangv nor nqi aiv dien orqc, nqi aiv dien nor, yie hnangv nor, gauh mangc duqv buatc deix. Baengh orn oc, baengh orn mienh muoz-doic oc, haaix dauh bieqc daaih nor, fiev nzaangc tengx yie gorngv waac, yie mv gaengh haih wuov ไลฟ์ wuov liuz gorngv haaix dauh oix bieqc daaih caux yie ไลฟ์สด yietc duqv nor wuov naaic yie mv gaengh haih. Mv duqv haaix nor zoux mv bei. Gorngv haih zoux duqv hnangv naaic nor wuov mienh muoz-doic mangc liuz hnangv mbuo wuov korv gorngv waac nor orqc, hnangv wuov mbuo โทรศัพท์ gorngv waac wuov mbuo buatc nyei hmien i dauh haiz gorngv wuov. Liuz ih zanc naaiv yie mv haih, mv gaengh haih, hitv deix yie hoqc haih nor, wuov mienh muoz-doic daaih faaux daaih orqc, janx ninh mbuo gorngv, wuov faaux daaih i dauh gorngv waac nor, i dauh gorngv waac duqv. Ih zanc naaiv yie jangx hoqc orqc, mv hiuv duqv zatv haaix norm dorngx ninh haih mienh muoz-doic yaac haih faaux daaih caux yie gorngv waac, buatc jienv hmien hnangv nor. Yie mv gaengh nangc haih wuov, gorngv longc computer nor fai notebook wuov haaix nor zoux duqv nyei orqc. Liuz ih zanc naaiv yie longc wuov โทรศัพท์, yie mv maaih notebook wuov haaix wuov yie mv maaih orqc, yie mv maaih computer. Yie maaih yietc norm โทรศัพท์ hnangv. Yie maaih yietc norm naaiv โทรศัพท์ naaiv hnangv. Liuz wuov mv haih zoux orqc, mv haih zoux. Maaih yietc norm โทรศัพท์ longc hnangv liuz, nyei หน้าจอ wuov ging ninh waaic ninh, ziux daaih ninh mv nangc njang mv bei. Njang nyei mv bei, mv njang mv bei. Yie dingh la'kau, dingh nyaanh peu, aav lamh deix dorngx aqv loh. Yie dangh dorngx naaiv liuz nor aengx zoux ceiv jiex. Yie dangh, lauh dangh nor, maiv daaih daaih caux yie gorngv waac nor, yie wuov jomc aqv loh, zoux dorngx aqv loh. Gorngv waac, gorngv waac-ndoqc, zueiz jienv naaiv gorngv waac-ndoqc. Yie zoux mbuoqc daaih naaiv yie maaic wuov, haaix ndau yaac maaic duqv nyei oc. Wuov Meiv Guoqv deic-bung yaac maaic, yie mv baac juix nyei. Yie mv baac juix nyei gorngv haaix dauh eix duqv nor, yie mv baac wuov maaic nyei. Yie mv bungx พัดลม orqc, bungx พัดลม yie daaih dangh ninh mbui fai, mbui bieqc naaiv โทรศัพท์ orqc. Ih zanc naaiv yuoqv deix nyei loh, hanc cuotv nzengc lorqc. Hanc cuotv aqv. Wuov yie nzaaux sin daaih mba'biei ndorn, mv gaengh nqaai, mv gaengh duqv nyatv, fongv-fongv nyei, m'nqorngv fongv-fongv nyei. Mienh muoz-doic aac, yie dingc dorngx naaiv ninh nor, yie laiv wuov duqv 10 lengh นาที, aav lamh deix duqv 20 นาที aqv. Yie zoux wuov, hnoi yie zoux wuov คลิป fun-jieqv wuov orqc, yie zoux fun-jieqv zoux ndie wuov, mv baac maaih mienh muoz-doic ziex dauh nor gorngv, wuov buatc janx ninh mbuo maaic nyei nor orqc, ninh mbuo wuov ตลาด wuov mv baac maaih maaic nyei nor, liuz jaaix gorx nor, fun-jieqv dongh ninh mbuo zoux daaih benx ndie hnangv naaic naaic, jaaix gorx nor orqc. Gorngv wuov mienh muoz-doic haih zoux nor, mangc ninh mbuo nyei คลิปวิดีโอ nor, ganh hoqc zoux aengx gauh yaauc orqc. Ganh hoqc zoux nor ninh aengx gauh yaauc deix. Wuov buonv-zinh yaac mv camv. Ih zanc naaiv yie wuov hnangv nor dingh jienv liuz yie aengx saauv mangc gaax horpc nyei fai orqc. Yie zoux hnangv nor, mienh muoz-doic aac, yie zoux ceiv, yie zoux ceiv hnangv nor orqc. Hnangv nor ceiv yietc norm yietc norm naaiv, ninh oix zuqc naaiv yietc norm ceiv naaic biei norm orqc, biei norm, biei norm, biei norm liuz nor, yie zuqc saauv mangc gaax. Yie zuqc saauv mangc gaax nyei naaiv, nyei naaiv wuov gaux fai biei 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 orqc. Yie saauv, yie saauv mangc gaax. Biei, hietc, 12, 16, 20, 24, 23, 23. Hnangv nor 23 hnangv. Naaiv yie zuqc aengx ding norm, dingc norm mv bung daaih bun ninh benx 24 orqc. 24 nor mbuo zoux citv, mbuo zoux hnangv nor ninh nyei ceiv, hnangv nor yietc ceiv yietc ceiv yietc ceiv naaic nor ninh horpc orqc. Naaiv ninh hnangv nor yietc ceiv naaiv ninh maaih biei norm, biei norm, yietc ceiv maaih biei norm. Liuz yie dingc naaiv, yie dingc daaih bung naaiv, taux huaav bung yaac liuz ninh duqv 23 hnangv. Ih dangh nor yie zuqc aengx dingc norm ga'hlen huaav bung benx 24 liuz, cingx daaih zoux ceiv ninh cingx daaih horpc orqc. Yie buatc mienh muoz-doic daaih wuov mangc yie i dauh nyei oc. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh bieqc daaih nor, wuov zoux nzaangc daaih caux yie gorngv waac nziaauc duqv oc. Hitv naaiv yie ไลฟ์สด orqc, mv zeiz คลิปวิดีโอ. Gorngv wuov คลิปวิดีโอ wuov nor mbuo mangc hnangv, mbuo caux gorngv waac duqv orqc, wuov ninh atv daaih, ninh ziux daaih lauh aqv liuz. Liuz ih zanc mv nyungc naaiv nor ninh benx wuov ไลฟ์สด orqc, ไลฟ์สด. Mienh muoz-doic gorngv maaih hnyouv oix gorngv waac nziaauc caux yie nor, ziouc fiev nzaangc daaih liuz gorngv duqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, gorngv hnangv wuov jiex liuz norm ziangh hoc mingh liuz nor, ninh za'naaic benx wuov คลิปวิดีโอ nyei orqc. Ninh za'naaic benx คลิปวิดีโอ nyei liuz mienh muoz-doic daaih mangc youc, wuov caux yie gorngv waac youc, zuqc fiev daaih liuz aengx zuov yie fiev dau da'nqaang orqc. Ih zanc naaiv nor yie naaic fiev naaic yie nor yie ziouc dau duqv wuov zanc aqv. Ih zanc hnangv nor naaiv ninh mbuo janx ninh mbuo gorngv wuov Janx-Taiv orqc, Janx-Taiv ninh mbuo gorngv ไลฟ์สด nor wuov oc. ไลฟ์สด ih zanc naaiv, wuov yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung naaiv 11 โมง 35 นาที oc. Lungh aav lamh aanx aqv. Lungh aav lamh aanx aqv, mv baac yie mingh ndeic nzuonx daaih yie nyanc loz-aanx nyei loh. Yie mingh ndeic nzuonx daaih liuz yie nyanc loz-aanx hnaangx aqv. Lungh mv gaengh aanx mv baac yie nyanc aqv. Maiv deix yietc hnoi naaiv nyanc hnaangx wuov biei biaa donx naaiv haic, hnyouv sie nor daaih nyanc aqv, hnyouv sie nor daaih nyanc aqv. Nyanc hnaangx mv benx ziangh donx. Ih zanc naaiv yie aengx dingh njiec oc, dingh njiec ceiv aqv. Yie guaih ไลฟ์สด. ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc, lorz doic caux gorngv waac. Ih zanc naaiv ไลฟ์สด lorz doic caux gorngv waac orqc. Lorz doic caux gorngv waac. Ih zanc yie mbuo naaiv Janx-Taiv nor วันอาทิตย์ oc, วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันหยุด. Mbuo zoux ndeic nyei gong nor mv maaih วันหยุด orqc. Mbuo zoux ndeic nyei gong naaic, gorngv hnangv lungh diuh mbiungc ngor haaix nyutc jorm haaix nor se mbuo se duqv dingh hnangv nor orqc. Ih zanc naaiv yie bun mienh muoz-doic mangc deix nyei ga'naaiv gaax. Naaiv nyaanh peux oc. Naaiv nyaanh peux liuz, naaiv zou. Buatc naaiv fai, buatc naaiv faix nyei naaiv zou. Liuz aengx naaiv ga'naaiv-naeng, ga'naaiv-naeng naaiv. Liuz nyei, wuov lingh nzengc aqv, wuov ninh dapv jienv mbuoqc wuov, yie mv gaengh duqv daaih doz dapv naaiv. Yie jangx maaiz daaih. Lingh, mbui dien nyei. Yie gorngv zoux jomc aqv nor mv baac buatc maaih naaiv, ninh mbuo gorngv yietc dauh mienh mangc jienv nyei nor, yie hnangv naaic nor yie se aengx gorngv waac nziaauc jienv mingh. Aengx gorngv waac nziaauc jienv mingh. Naaiv mbuo yiem biauv gu'nyuoz orqc, yiem biauv gu'nyuoz nor wuov โทรศัพท์ ninh, yie longc โทรศัพท์ orqc, yie longc โทรศัพท์ ไลฟ์สด nor haic, โทรศัพท์ ninh se mv jorm. Wuov yiem ga'nyiec haaix nyungc pui jienv nor โทรศัพท์ ninh jorm, ziux duqv deix dangv hnangv, liuz oix zuqc dingh aqv. Ih zanc naaiv yiem biauv gu'nyuoz nor, naaiv โทรศัพท์ mv baac mv za'gengh ndongc haaix nyei jorm. Liuz wuov ninh mbuo longc wuov computer wuov orqc, notebook o haaix wuov naaic, ninh mbuo longc computer naaic, ninh mbuo faaux daaih ไลฟ์ nor, mienh wuov longc โปรแกรม wuov โปรแกรม StreamYard o haaix, โปรแกรม wuov app ziex nyungc nor orqc, liuz mienh muoz-doic ziex dauh nor, faaux daaih caux jienv gorngv waac nziaauc duqv nzengc oc. Maaih deix faaux duqv juqv dauh haaix siec dauh, maaih deix norm baav โปรแกรม yaac faaux duqv 10 lengh dauh nor yaac maaih. Liuz ih zanc naaiv yie mv maaih โทรศัพท์ oc, yie mv maaih wuov คอมพิวเตอร์ orqc, mv maaih โน้ตบุ๊ก, mv gaengh maaih nyaanh maaiz. Zuov yie maaih nyaanh maaiz liuz yie hoqc duqv haih nor, yie aengx hoqc ไลฟ์สด duqv nor, mienh muoz-doic wuov faaux daaih caux yie gorngv waac duqv orqc, buatc nzoih hmien orqc. A'hieh gu'nguaaz gorngv waac caux ninh nyei die. Ih hnoi วันหยุด fu'jueiv yiem biauv. Ih zanc naaiv nor buatc aav lamh deix duqv ndaam norm ziangh hoc loh. Aav lamh deix duqv ndaam norm ziangh hoc aqv. Yie daaih oix dingh aqv fai? Yie haiz fai oix dingh aqv fai oc. Mienh muoz-doic gorngv haaix dauh bieqc daaih nor tengx zatv norm mbu'ndoqv bun yie mangc oc. Bun yie hiuv duqv gorngv maaih mienh dorc muoz-doic daaih bieqc daaih mangc haic orqc. Yie zoux aav lamh deix duqv yietc norm ceiv loh. Deix yie zoux deix yie bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv ninh kuotv wuov, nyaanh peux nyei kuotv naaic faix ga'daic, faix ga'daic liuz mbuo sim hlo naaic ninh cunx mv nangc haih bieqc, cunx aqc nyei, cunx aqc deix nyei. Lamh ziangx loh. Yie ziangx norm ceiv liuz nor, yie bun mienh muoz-doic mangc gaax hnangv nor. Duqv yietc norm ceiv aqv. Zoux duqv yietc norm ceiv aqv. Naaiv heuc ceiv nor fai heuc yietc norm ceiv, yietc norm ceiv nor fai orqc naaiv, yietc norm citv, yietc norm citv nor. Naaiv yie wuov saauv maaih, yie hnangv nor zoux citv citv hnangv nor naaiv maaih juqv norm, juqv norm, juqv norm citv. Ih zanc norm, ih zanc naaiv ไลฟ์สด norm nor yie dingh nzengc njiec naaiv orqc, yie ไลฟ์สด daaih lauh ndaauv duqv aav lamh maaih ndaamv norm ziangh hoc loh, duqv wuov 28, 29 นาที aqv. Hnangv naaic nor yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic daaih wuov mangc yie. Liuz gorngv haaix yie ไลฟ์สด nor haiz hnangv nor naaiv nor wuov mienh muoz-doic bieqc daaih mangc nor, mienh muoz-doic fiev nzaangc nor haiz daaih caux yie gorngv waac duqv orqc. Liuz yie dieh hnoi nor yie aengx hoqc wuov haih wuov ไลฟ์สด wuov mienh muoz-doic faaux daaih caux yie gorngv waac nziaauc buatc jienv hmien yaac duqv wuov. Gorngv yie hoqc haih yie maaih wuov คอมพิวเตอร์ wuov haic, maaih โน้ตบุ๊ก wuov haic nor, mienh muoz-doic mv baac faaux daaih caux yie gorngv waac nziaauc buatc jienv hmien duqv orqc. Hnangv naaic nor yie ih zanc norm คลิป nor yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv orqc. Yie mv baac mv haih oc, yie wuov guai hoqc maaih deix youc dorngc ngo haic, hnangv nor haic, tov zuiz oc. Maaih deix gorngv waac dorngc ngo haic, zoux hnyouv dorngc ngo haic, tov zuiz mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor, ih hnoi yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc.